Öyle bakınca konuşamıyorum. Haftalar sonra yeniden merhaba sevgili dostlar. Kanala yine böyle bir 2 aylık ara verdik. İş yoğunluğumuzdan dolayı, özel sebeplerden dolayı. Şimdi Ramazan'ın 2. haftasında geri dönüş yapıyoruz. Ufak böyle sevimli bir iftar menüsüyle. Yaklaşık 1 yıldır sosyal medyada da böyle acayip patlayan, gece yarısı Reels'lerde karşımıza çıkan Afyon'un böyle gömme sucuk diye bir şey var. Bunu çok merak ettik. Hiç deneyimlemedik çünkü. Hep biz normal tavada pişirip ya da sucuklu yumurta yapıp yiyoruz. Bugün iftarda onu yapacağız kendimize. Ya bence bu biraz böyle abartılıyor gibi ama denemeden bilemeyiz. Can şefim çok istedi. Evet, evet ben çok videolar izliyorum bu ara. Aslında çok bir şey yapmayacağız ona. 3-5 tane soğanı karamelize edeceğiz. Bunun hepsini tabii iftarda yemeyeceğiz. Ben sahurda da soğanlı yumurta yapacağım kendime. Şurada bir şekerimiz var. Aynen, bu nedir böyle? Bunda karabiber, kimyon, tuz ve karamelizenin hızlanması için 2 kaşık da şeker var. Hepsini tamam. bir arada bocalayacağım ama. Başlayalım. Başlayalım bakalım. Başlayalım bakalım. Bayağı da çekmiyoruz. Özlettin kendini Sadık Şefim. Şöyle. Gelmiyorsunuz, ilgilenmiyorsunuz kanalla. Evet. Böyle olmaz bu. Kanalı en zamanında bereketli zamanında yani başardık bazı şeyleri. Böyle izlenme süresiydi filan. Açtık. Açtığımız anda da çekimleri durdurduk istemeden. Yani dediğim gibi bunda işlerimiz birazcık yoğundu bu ara. Ben bunu bu kadar da kalın doğramayayım ya. Şöyle yapayım mesela. Güzel. Şimdi gömme kağıt dedim. Gömme kağıt. Yağlı kağıdın üstüne folyoyla sarıp küllerin üzerine atacağız değil mi? Öyle olacak. Ya bunu kenara bırakacağız aslında bu küllerin üstüne. Öyle gördüm ben en son. Bunu da mı külün üstüne atacağız? Hayır. Yaptığımız paketin altı koyuyoruz, külü üstüne koyuyoruz. Yani sucuğu öyle yapacağız, evet. Evet, öyle yapıyordu. Soğanı? Soğan hakkında aklıma bir şey gelmedi. Çok böyle yıllardır severek takip ettiğiniz bir kanal var. Eser. Evet. O yaptı. Tamam, ben de aynı videoyu izledim. Ya işte biz de onun yaptığını bir benzerini yapacağız ama biz patates falan uğraşmıyoruz. Öyle tam iftar saati çünkü hiç şey yapamayacağım. Patates yoktu sanki orada ya. Sanki vardı yapmış. Yok, ben hatırlamıyorum sanki öyle bir şey ama neyse, önemli değil ya. Bir de bol soğanlı, o sarımsaklı olsun. Bir de sosis aldık. O da yanına eşartiyon böyle. En sevdiğim renk gümüşü. Hepsini tek kağıtta almayacak gibi ya. Tamam. O zaman bir kağıt daha yaparız. Bir kağıt daha yaparız. Gözlerim de nasıl var ya. Zaten 2 yudum su kaldı vücudumda. Tam. Tabii Sadık Bey bir de oruçlu. Her zamanki gibi. Her sene olduğu gibi. Alır ya, dur. Ağlıyor musun Sadık? Ağlıyorum çok. Yandım. Bunlar daha mı acaba keskin oldu? Valla kırmızı soğan bayağıdır yemiyorum ben de. Gönül ister bunu bir kuru fasulye pilav eşliğinde yok edelim. Benim de aklıma geldi. Ben dedim hep hiç kırmızı soğan yemiyoruz. Bir de kırmızı soğanla yapalım dedim, yanına karışık. Güzel oldu. İyi düşündük. En sevdiğim renk gümüş. Kimisini iyi doğradım, kimisini Biraz yeter bence. Fazla olmadı mı? Yeter. Başka yapmayacağım. Bunları ayıracağım. Şu tamam. Şimdi sen bir kaydı durdurabilirsin. Ben buraya ayarlayayım. Tekrardan başlarız. Evet. Şimdi buna şöyle biraz soya. Bu yeter. Soya da lezzet katıyor sanırım. Vallahi göreceğiz. Hiç yapmadığımız bir deneyim. Evet, soya yani güzel. Soğan çok yaptık, karamelize ettik ama soyayla şimdi karışımımızda özlemişim video çekmeyi. Yemin ediyorum vallahi billahi. Yani hiç bu kadar özleyeceğim aklıma gelmezdi. İnanır mısın? Ciddi söylüyorum ha. Dur. Ya bayağı en son ne çektik biz ya? Biz bayağı oldu çekmeyeli. İşte hani yani. Siz çektiniz burada, bana yolladınız. Onları yaptık da. İşte ben kameramanlık yapmayı özlemişim. Ben kamerayı özlemişim. Kameramanı özlemişim diyecektim. Şunu atayım ya. Ya da dursun yeriz. Dursun. Bana bir müsaade. Şurada bir ellerimi yıkayayım. Evet. Şimdi bunları soyalarını yaptık. Nasıl yapayım? Şöyle yapayım. Bohça yap. Bohça yapacağım aynen. Evet, şöyle.
Buna bir kat daha atacağım, merak etme. Tam tersinden. Şimdi sırada ne var Sadık? Sarımsaklar mı var? Evet. Şunu. Şöyle güzelce bir kat daha mı yapıyorsun? Bir kat daha açayım. Fazla olmasın. Bunu Hediye paketi gibi yaptım ya. Üşümesin diye. üşümesinler. Aynen. Şimdi bunu götürüp atayım mı ateşe? Hepsini bir mi atalım? Yani hepsini bir atabilirsek atalım. Hızlı yaparız zaten. Tamam, bir şey kalmadı. Hadi şunu. Bunlara hiç tuz muz ya bir şey koymuyorum. Bunları çıkarınca kafamıza göre nasıl istersek nasıl yapayım hatta. Buradan yapamadım. Paketimizi de yaptık. Saracağım zaten de. Bu da hazır. Bu da tamam. Şimdi zurnanın zırt dediği yere geliyoruz. Olur. Şimdi şu önümü bir açayım. Evet. Şimdi bizim kasabımızdan aldığımız bir şunumuz var. Özel sucuk yaptırdık kendimize. Bir hafta önce söylenen kasabımıza söylemiştik. Bak kırmadı bizi sağ olsun. Fark etti mi? Evet, tamam. Hakikaten ediyormuş ha. Şaka maka. Hakikaten ediyormuş ha. Değil mi? Ha, izledim bak. Bir sürü şey oynuyoruz sayesinde YouTube'da. Bunu bir çizelim. İçinden de çiziyorlardı. Öyle hatırlıyorum. Çizim içinden dışından. Ha, bir de yan yan da yapıyorlardı. Sen istiyorsun böyle sosis gibi açasın. Yok yok öyle yapıyorlardı. Aynen. Öyle bir sürü yan yan atıyorlar. Aynen. Aynen böyle. Al. Hem de çok atıyorlardı. Bu iş yapanlar. Bayağı çok atıyorlardı. Gördüm. Vallahi göreceğiz. Göreceğiz. Bakacağız. Kimin? Bakacağız. Bakacağız. Şimdi bunu koyduk. Bunu da örtüyoruz. Oh, sucuğun kokusu şimdiden gelmeye başladı burnuma. Evet. Kokusu güzel. Bunu hacı garanti olsun, ben çift kat yapayım. Çift döndüreyim yani. Tamam, daha mantıklı. Bu da hediye paketi gibi oldu. Şimdi bunların işi tamam. Ateşin başında görüşmek üzere. Evet. Şimdi soğanları bir içeriye kenarı Attık. Ateşimiz de şöyle köz olmuş. sarımsağı da şöyle. Çok O- güzel. Köze bir müdahale gerekebilir. Sanki biraz. Yani şu olmasa da olur sanki. Biz bunu alalım mı? Alalım. Bunu alalım. Bu bizim başımıza bela olur yoksa. Biz bunu da alalım abi. Sucuğu abi gömüyorum. Sucuğumuzu gömelim. Hadi şunları bir kömür yapacağım şimdi. Şu bir kova diyorum, kürek olayım ben. Kürekle üstüne atayım. Tamam. Şunları da hemen tak. Evet Sadık Ustam, ne durumdayız?
İftara dakikalar kaldı. Vallahi Kurt gibi açsın. alıyoruz. Değil mi? Kokulardan sonra Şunlar da maşallah olmuş. Şimdi şu sosisleri bir şöyle bir 2 dakika durun yavrum siz şurada. Siz de gidin. Onları alacağım. Of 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 of. Öyle dikkat et. Of nevaleler çıkmış. Kokular harika. Allah kokular. Kesinlikle. Bu soğan. Soğan değil mi? Hı. Domates de koymuşsun. Domatesle salladım sen telefonla konuşuyorken. Onlar da şöyle şeyler. Domatesler biraz daha dursun. Sen esas atom bombasını al. Alacağım da sıcak. Eline dikkat et. Suyla ıslat istersen ilk önce. Öyle daha şey yaparsın. Büyük maşayı bulamadım. Öf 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 öf. Allah. Hoppa. Onun üstüne koy aynı. Ya şunun şeyi patlamasın dedim. Bunlar hazır. Sosisleri ne yapacağız? Şimdi acı. Sosisleri. Bir de ekstradan sosis koyalım dedik. Yani Öyle yapacağız. değişiklik olsun dedik. Şu domatlar şöyle kenara gelsin bir. Ateşin üstünde. Çok mantıklı. Közümüzü de iyi yapmışız. Tamam. Onlar böyle takılsın o zaman. Biz geçelim mi içeri? Geçelim. Biraz duman olduk ama. Şeyi kaldırdık ya. Olacak o kadar. Tamam artık tadarken görüşürüz. Şefim okuyor. Geçebiliriz içeri. Geçelim mi? Hadi. Tamam. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Allah kabul etsin Herkese- tuttuğunuz oruçları. Aynen, Biz de amin. sosisler de pişti. Hemen içeri geçip tadıma başlıyoruz. Evet. Geldik o çok beklediğimiz ana. Allah Allah. Bunlar soğanlar galiba. Evet. Öf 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 öf. öf. Allah ne güzel koktu lan. Et gibi ya. Abi. Of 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 of. of. Bak bak suyunu görüyor musun şunları? Bak. Evet. Of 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 of. of. Şimdi geldik. Sucuğuna senin. Evet. Bunu çok merak ediyorum. Vallahi bunu ben de merak ediyorum. Gömdük ateşlere ya. Oo. Dur şunu. Hacı çok merak ettim ya. Şunu şuradan bir hem bir lokma şey gitsin ağzıma. Allah yandım. Yanarsın abi. Allah müsaadenizle. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Fark var mı normal sucukla gömme sucuk hani meşhur Var. ettik dedin ya hani ne fark vardır diye. Var evet. Bu daha lezzetli olmuş. Kendi suyunda pişti. Ha bunlar sarımsaklar. Sarımsaklar. Bunları da ezerek sos da yapabiliyorsun. Ama nasıl istersen öyle yersin. Ben sarımsak yemiyorum malum. Ben yerim. Allah Allah. O zaman ne diyoruz? Allah kabul etsin. Sonraki hafta artık ne zaman olur bilmiyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın.